तो चलिए शुरू करते हैं। tabuk je ang kok sai tong mani gaka obaje om manai bobita salia ang tabu amar songotrama ang sawo je pro ang habi kok sanai gaka bini kok khorang koi thango ta jing sama bai tabuk sama Perka. mide mili naji norok Perka. mide mili naji norok no ang no amar songotrama bono je yasak phanyai bokaisha bibotok lai tong mani bokaisha mane bono bini ordino no judisung yasak phaya hingkai od salni 10 ta ono bod din ordino thuina tong mani inga thuina tong mani bagino bini mane surai bong ka surai ka ham bong ka surai belai sulana borok hai obni bagoi sung na sigi tong maya sung phayi maya sak phaika tabuk je ang kok sai tong na ama songotrama nin mondir ke boro tangnai omotani mondir o mondir bo orono matangnai bahai nang kaisa kono help drog na nang oro tangai thung mondir nai thoka nung do nini rangwa je tangnan sombab tu tong judino boto bokuri borok norok banduk langkhana bo bigra borok sung bigra no bigra hiya uno bintani phaya sak phaika angka abni pore judi bui bono help khlai kai ba bote bo sauta judi bo bono help khlai kai ba te bono acho to ung thangnai ta ngai judi bui help khlai ma kuri ngai to bo turuk osta no bo ma khlai janai obosiko kiti ye tong alta khlai mohadep tongo kali tongo bormura madai tongo bini bihi tong busa tongo bahai khlai ni kabang manu khaseng o pathorong kan ki bor omotai rok te tong phaina ki nin sago simna tong ang tabuk je sai tong ta ang mutai no sai tong ओ भाई मारो मुझे नहीं ये मजाक हो रहा है एक सेकंड यार मजाक हो sung jora o samung nang purung kakai bini sago sung habai kok sawo je sung jora nang ya samung nang ya purung kakai sini sung holong thayo hamne go holong thayo habai tongo je u nok snam bai banok jak kakai sung nok bai chingwa habai tongo je bo samung nang pruwo bo bui phano samung nang jage phaika kakai sung ring kan kakai sung onkore bini sakte kok sanai शाबाश बेटा बहुत बढ़िया मुन्ना rang rokhna da nang no rang je nini baigo bigi sung bono agi prothom puruno sajak sung nung upsuk rang ni ret ni ta sade je boro hamjagui je khulumbui klangna musung mani obo ge tabuk bachini kogni moteno bosoli tongkho obo bitama ge ta kasa la sing la chinai chung tapsu jora ang bokhanai kho motai ke bu nokha ang kabangma borong thangpuro phaipuro gari laisopuro sara dunia guri tongpuro sung do reporter rok sangbadik ro je jaga thango sungu motai ke bu nokna ja tong ke bu khorsa sungna da nokha bom hai bini chehra ang abono saimana musungmani ke motai chehra ang kan ke bom hai ke bu nokna ja tong tapsu jora norngo sana thangkai ke sung mutai rong norok soyung nungnani soito juk phil kan kai ba je bekreng ka hamrok judi soito klai tongai borok tongkai ba tong rkhang kai ba soito juk phil purwo sung mutai rong bahai chingo nungano kedo tabuk sak jora hingkai nongo sung sak mang kunung maya ko judi sak mang nuka gakan nung ni jepano nuktong nung thunyani tongo tauni bagi kai norongo saimana tino omte jago omte hai nong mano on bagi chundruwi chini umte ngi thuika okok sadago nga sung bahai kele direct nukjak maya abni bagi nyo je bekreng kaham rok borok buri phanong thung sala phanong thung je bekreng kaham rong sago haboi chung sakti kai kok sai tong mano gakai chungo obono baksa bisas thangya motai je opsukungkha motai le optikai ike te kesa jeto nin chakni motai nongkhaya chini sikang te kesa sungui nai rok musungmani sara dunia bin motai ni bukhokti ni sung khanaka motai no ke bophono sungsara tongnai rok tapsu jora nongnai kirikhu noknai sikre hingkan ke bahake kaya maya snamnai o phutrok bahake snamka ke bo kali no nongnai kirikho ke mohadev no nongnai kirikho ke bo krishna no nongnai kirikho omai kabama motai tongo kunus noknai ke bo sikre hingka a photo hingke bahake snam kana Poto senam jago mane uje agi o murti rokta ke snam jang ma rokta agi je ajawo raja korksa raja ni bichingte chung motai rok banok jago tui phai jago emna kai motai raja no kailango gai raja to tabuk kuriksa hima hache go o raja je agi nuklang mane oboni kaya maya no tabuk tongro go o kaya maya ni banyo oboni hoy banogoi snam layo o raja ka pura asing history o khana 33 kutin sai pan motai kabang tong ne o 33 kutin motai rok no raja bebang da nuklang ba khena agni dinong kai nu bonugo emna tabuk rok sinugya hinpan ke tege se ta sing nin bukhungtin go khasung nukai thisi thana hini saung ka ke raja rok ke bahki nugi man kha je raja rok nuklango obo tabuk ne amali raja ya je agni amali raja no obo je kaya maya no ruk sawinyo je agni niyum no ruk sawinyo tabuk snam layo tag layo obo haita
Obo to norong mukisi tago. Gete khorok ko raja ni khorok sung bumung sai jamana je nugnai ke o kali mutai ba mohadev mutai ro nugnai ro ge khorok sung raja bung sai jamana Abo to raja ni bumung to norok go saimana ni ko sung simi saimana ni ko ge je tabu raja tong je agini raja ni je sui kelang thangjak nai rok bumung rok tong na obrong hoite no ungui phayuta norle mutai ba sai jamana obusi mutai des dunia guri tong nai rok ba u je tam saka nang ta sing mohadev rok no nugnai omahai raja rok ni bumung to tong kebo nugnai bumung ta nungnai ni bumung to raja rok to Maharaja Bir Bikram Kisu songrong ta बहुत तेज हो रहा है बहुत तेज हो रहा mohadev to nugnai acha ge kazan tabtai buksong sung khanai mankha bini paile sinai tabuk ni sakni mutai ne da nongkhor ka na tongkho ni sagote da tongkhor na da nongkhor ka na लेकिन एक सेकंड ni sagote da tongkhor na da nongkhor ka na सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ हम आपको चूतिया नहीं बना रहे हैं आप चूतिया हैं